da gyfeillion a croeso i'r Oedfa, a hefyd croeso i'r rhai sy'n ymuno gyda ni ar Zoom. A croeso arbennig i'r parchedig Robin Samuel. Mae'n bob amser yn bleser i gael Robin nôl yn yr harnes fel bethau. Sul nesaf, oedfaon fel arfer, yma am gorter i 10 yn y bore, a Tabernacl Porthcawl am gorter wedi 11, a'r parchedig Dylan Rhys Parry yn gwasanaethu yn y 2 oedfa, a'r 2 oedfa yn oedfaon cymyn. Nawr, os di hwn braidd yn aniben, meddylwch i mi, dwi wedi cael e-bost gan Dylan yn gofyn i wneud sylw am y pethau a ganlyn. Yn ystod mis Medi, mae'n mynd i fod yn dymor y cread, a bydd sawl gweithgaredd yn ystod yr wythnosau nesaf. Mae manylion i gael yn y Coenonia, neu ar y wefan glanauogwr.cymru. Ymarfer côr y Tabernacl nos Fawrth yma am 7 o'r gloch. Dydd Mercher am gwarter wedi 2 yn y prynhawn, angladd Lucy Morris yn yr amlosgfa yn Llangrallo. Dydd Iau, paned a sgwrs yng Nghaffe Ffresco am 9:10 yn y bore. Dydd Gwener, podcast ar gwyrddni ar Spotify a YouTube. A gobeithio bod hwnna neu mwy o sens i chi nag yw wneud i fi. Dydd Sadwrn, bore coffi siaradwyr newydd yn Tabernacl Porthcawl o 10 o'r gloch y bore nes bod canol dydd. A dyna'r coeddiadau, ond cyn i ni gymryd yr offrwm, mae gan Richard rhywbeth i ddweud. Ac ar ôl i Richard orffen, gymeron ni'r offrwm. Diolch yn fawr i chi. Just i dweud mae Cymdeithas Hanes rhan o'r rhoedwaith treftadaeth Ogwr, ac efo Awen, dyn ni wedi trefnu unwaith eto, mis Hanes Ogwr. A mae'n all cymaint o sgyrsiau yn mynd ymlaen, 4 ohonyn nhw yn y Gymraeg, wythnos yma yn y llyfrgell ym Porthcawl dydd Mercher, Rhian Rhys am Seintiau Cymru, wythnos i fori yn y Tair Pedol ac ar Zoom efo'r gymdeithas. Mae gen ni noson am Dryweryn, ac diwedd y mis bydd Elin Jones yn siarad yn y bocs oren yn y llyfrgell newydd maes 10 hefyd am archif menywod Cymru. Ac wedyn, fel rhan o'r mis, ond bythefnos nes ymlaen, mae criw ohono ni wedi trefnu diwrnod i ddallu Wilifan. Ac unfed ar 10 mis Hydref, byddwn ni yn dadorchuddio'r plac Cymraeg ar tŷ, a wedyn cael arddangosfeydd a sgyrsiau byr trwy'r dydd yma yn y neuadd. Dydy Mererid Hopwood ddim yn medru dod yn y diwedd, ond bydd Myrddin ap Dafydd yn dod yn ei lle. Mwy o fanylion nes ymlaen, ond unfed ar 10 mis Hydref, diwrnod pwysig. Dydd Sadwrn. Diolch. Diolch i ti o arglwyddion Duw am gyfle newydd i ymateb i'ch gariad yn Iesu Grist. Helpa ni wneud y defnydd gorau o'r hoddion yma, sicrhau bod y gariad di yn ymestyn allan i gyfleidio yn byd. Yn enw Iesu Grist. Amen. Diolch yn fawr iawn i Eirwel am y croeso, a mae'n hyfryd cael bod gyda chi unwaith eto, a gai ategu'r croeso i'n cyfeillion ni o Porthcawl hefyd, sydd wedi ymuno gyda ni'r bore yma ar gyfer y addoliad. Chydig adnodau a gweddi cyn canu'r emyn cynta. Dyma'r hyn a ddywed yr arglwydd. Peidiwch â meddwl am y pethau gynt. Peidiwch ac aros gyda'r hen hanes. Edrychwch,
Rwyf yn gwneud peth newydd. Y mae'n tarddu yn awr, ond ni allwch ei adnabod. Gadewch i ni weddio. Dduw Cariad, ein gweddi wrth i ni ddod i addoli yw y cawnolog ar y byd fel y mae dy gariad di yn ei ddangos i ni. Byd ble mae'r gwan yn cael ei gwarchod, lle nad oes neb yn dlawd na neb yn newyni. Byd ble mae cyfoeth y greadigaeth wedi rannu'n gyfartal a theg, a phawb yn cael ei fwynhau. Byd lle roddi'r gwerth ar bob unigolyn, a phob cenedl yn byw mewn cytgord a pharch. Byd ble mae heddwch wedi sylfaenu ar gyfiawnder, a chyfiawnder wedi sylfaenu ar gariad. Roi ni'r weledigaeth hon, a roi ni hefyd y dewrder i adeiladu ar y sylfaenu hyn. Yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, rhif yn emyn cyntaf ni yw 385. 385. Goleini'r byd yw Crist, tywysog ein hachubiaeth, y seren fore yw, a gwawr ein gwaredigaeth. Ein gobaith ydyw ef, perfeithydd mawr ein ffydd, diddarfod gariad yw, sy'n troi pob nos yn fydd. 385. Detholiad o adnodau bore yma o'r 12fed bennod o lythyr Paul at yr Rufeiniaid.
y bywyd newydd yng Nghrist. Am hynny, yr wyf yn ymbil arnoch gyfeillion, ar sail tosturiaethau Duw, i'ch offrymu eich hunan yn aberth byw, sanctaidd a derbyniol gan Dduw. Felly yrwch iddo addoliad ysbrydol. A pheidiwch â chyd yn ffurfio ar byd hwn, ond bydded i'ch wi gael eich trawsffurfio trwy adnewyddu eich meddwl mwyn i'ch wi allu canfod beth yw ei ewyllys, beth sy'n dda a derbyniol a pherffaith yn ei olwg ef. Bydded eich cariad yn ddiragryth. Casewch ddrygioni, glynwch wrth ddaioni. Byddwch wresog yn eich serch at eich gilydd fel cymdeithas. Rwch y blaen i'ch gilydd mewn parch. Yn ddiorffwys eich ymroddiad, yn frwd eich ysbryd, gwasanaethwch yr arglwydd. Llawenhewch mewn gobaith. Safwch yn gadarn dan o'r thrymder. Daliwch ati i weddio. Cyfrannwch a dreidiau'r saint a byddwch barod eich lletygarwch. Bendithiwch y rhai sy'n eich erlyd. Bendithiwch heb felltithio beth. Llawenhewch gyda'r rhai sy'n llawenhau ac wylwch gyda'r rhai sy'n wylo. Byddwch yn gytun ymhlith eich gilydd. Gochelwch feddyliau mawreddog yn hytrach rodiwch gyda'r distadl. Peidiwch a'ch cyfrif eich hunan yn ddoeth. Peidiwch â thalu drwg am ddrwg i neb. Bydded eich amcanion yn anrydeddus yng ngolwg pawb. Os yw'n bosibl, ac os yw'n dibynnu arnoch chi, daliwch mewn heddwch a phawb. Peidiwch am ynni dial gyfeillion annwyl, ond rhowch ei gyfle i'r digofaint dwyfol. Fel y mae'n ysgrifenedig, my fi piau dial, my fi a dalaf yn ôl, medda'r arglwydd. Yn hytrach, os bydd delynion yn newynu, ro fwyd iddynt. Os byddant yn sychedu, ro iddynt beth yw yfed. Os gwneud hyn, byddi'n pentyrru marw o'r poeth ar ei pennau. Paid â goddef dy drechu gan ddrygioni. Trecha di ddrygioni a daioni. A bydded bendith Duw ar y darllen a'r gwrando o iair. A gadewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. Dad nefol i ni'n troi at ati unwaith eto yn y munudau nesaf yma gyda diolch am gyfle i gael gwneud hynny. Diolch i ti am daddewid i fod yn bresennol, yn gwrando ac yn ymateb. Ac ar bwys yr addewid yna, ar bwys daddewid i fod gyda ni, hyd yn oed pam mae 2 neu 3 sydd gyda'i gilydd. Yr ydym ni yn troi ata ti yn awr yn y munudau arbennig rhain. Helpa ni gyflwyno yn hunan i ti o'r newydd y bore yma. Mae gyda ni gymaint, efallai yn pwyso ar yn meddyliau ni ac ar yn calonnau ni. Ond ar yr un pryd mae gyda ni gymaint i fod yn ddiolchgar amdano ac yn llawen o'i blaid. Ac i ni am gyflwyno'r cyfan i ti o'r newydd y bore yma yn y munudau'r rhain. Gan ofyn i ti yn helpu ni lle mae pethau'n edrych yn dywyll ac yn ddyrus, lle mae'n gwendid ni yn methu, ac yn helpu ni hefyd yn llawenydd ac yn diolchgarwch i werthfawrogi'r pethau gorau hynny sydd yn rhan o'n bywyd ni. I ni'n ymwybodol iawn bod na fethiannau yn perthyn i ni. Arglwydd yn Duw, mae yna bethau ni wedi methu gwneud yn ystod yr wythnos i di mynd hibo, ac i ni'n gofyn am dyfeddeiant am hynny. Ac yn gofyn hynny hefyd am y nerth yna, fel y gallwn ni'n neud yn well yn ystod yr wythnos newydd yma sydd yn agor o'n blaenau ni. Bod ti'n rhoi'r cryfder i ni ar awydd
i geisio dy wasanaethu di'n ffyddlon wrth i ni fyw yn bywyd yn ystod yr wythnos newydd hon. Yn yn ymwneud â'n gilydd ac yn arbennig yn ymwneud ni ac eraill fydd yn llai ffodus na ni. Helpa ni rannu dy gariad a helpa ni geisio gwneud bywyd yn well i eraill trwy yn geiriau, trwy yn gweithredoedd a'n ffordd o fyw. Ac wrth i ni fod yn ddiolchgar ac yn llawen ac yn werthfawrogol y bore yma am y pethau da hynny sydd yn bywyd ni, wrth i ni gyfrif yn bendithion, helpa ni sylweddoli mai yn braint ni yw cael rannu unrhyw fendith, unrhyw lawenydd, unrhyw gariad, wrth i ni ymwneud â'n gilydd yn ystod yr wythnos hon. I fod yn dystion, i fod yn weision, i rannu cariad lle bynnag y cawn i'r cyfle i wneud hynny, ac i ddangos hyd y gallwn ni bod yn ffydd ni yn gwneud gwahaniaeth i'n bywyd ni, ac y gall wneud gwahaniaeth hefyd i fywydau eraill wrth ddod i adnabod di yn Iesu Grist. I ni'n ymwybodol iawn unwaith eto'r bore yma arglwydd fod na lawer un o fewn yn cymuned ni yma yn y ddau Tabernacl yn dioddef y dyddi'r rhain. I ni'n ymwybodol o'r tristwch sydd wedi gafel yn nifer o'n teuluoedd ni gyda'r colledion a fi yn ddiweddar. Ac yn i am gyflwyno yn cyd-aelodau ni ti yn awr, yn ei hiraeth ac yn ei galar ac yn ei tristwch, gan ofyn i ti os gwelid i'n dda i lenwi'r gwacter maen nhw'n teimlo'n i bywydau. Gan yr un modd yn ni'n meddwl am unrhyw un arall sy'n ysbyty, neu mewn cartre gofal, unrhyw un sydd yn teimlo bod bywyd yn anodd y dyddiau'r rhain, sydd yn teimlo beichiau bywyd fel petai yn pwyso yn drwm arnyn nhw, unrhyw un sydd yn brwydro'n galed i ddalgafel y methau gorau bywyd, tra bod bywyd fel petai yn chwalu o'i cwmpas. Bydd gyda hwy. Ond falle'n fwy na dim, helpa ni fod gyda hwy hefyd yn dy enw di. I fod yno yn rhannu dy gwmni, dy gysur, dy gariad a tholeini, lle bynnag y bod angen hynny. Ac yn ystod yr wythnos newydd hon sydd yn agor o'n blaenau ni, wythnos o ail ddechrau gwaith, o ail ddechrau tymor ysgol, o ail afel mewn cyfrifoldebau bywyd bob dydd. Gobeithio gallwn ni fyw yn unol a'n ffydd ni yno ti, a gobeithio gallwn ni rannu dy gariad yn y mannau hynny lle byddwn ni'n cael yn hunan yn ystod yr wythnos hon, a gyda'r bobl hynny fyddwn ni'n dod ar eu traws nhw ar yn taith. Ac unwaith eto'r bore yma, wrth gwrs, i ni am gofio am yn byd ni yn gweddiau. I ni'n meddwl am y mannau hynny, lle ni'n clywed cymaint amdanyn nhw ar y newyddion ac yn y papurau newydd. Mannau lle mae gwrthdaro, lle mae rhyfel, lle mae ymladd, lle mae bywyd ar chwal, lle mae pobl yn dioddau ac yn marw. Ac unwaith eto'r bore yma, i ni'n gweddio dros heddwch. I ni'n gweddio am weld arweinwyr yn byd ni yn dod at ei gilydd, yn eistedd lawr yn cydweithio, ac yn ceisio creu gwell byd a gwell bywyd a gall pawb i fwynhau, pwy bynnag ydynt, ble bynnag yma nhw. Dyro ddoethineb o'r newydd i ni arglwydd, a dyro i ni weledigaeth newydd o'r hyn sydd yn bosibl yn a thrwy ddilyn dy ffordd di yn Iesu Grist. Clyw yn gweddiau ni felly os gwelid i'n dda, ac arddel ein hoedfa ni yma'r bore yma, wrth i ni ofyn unwaith eto yn enw ac yn heiddiant Iesu. Iesu a'n dysgodd ni pan yn gweddio i ddweud gyda'n gilydd, ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler de wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion.
fel y myddeiwn yna i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti wedeirnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Rhif yr emynesa yw 870. 870. Mae Iesu Grist yn aros ar y stryd. Cymydog nid oes ganddo, yn unig mae o hyd. Gwrando arglwydd Iesu, unig ydw i fi, ond fna fi'n gymwys Iesu i aros gyda thi. Emyn rhif 870. Allwn ni ddweud mai dyma holl bwynt y ddoliad. Yn bod ni reit o'r dechrau, o ddechrau'n addoliad yn cael golwg ar y byd fel y mae Duw yn ei weld e. Ac a fel y mae Duw yn dymuno i ni weld e hefyd. Bod ni'n cael yn atgoffa o'r dechrau, mae dyma'r math o fyd y mae Duw eisiau ei weld. A bod hynny wrth gwrs yn ei dro yn lliwio yn addoliad ni. Wel, pa fath o fyd mae Duw yn dymuno i ni ei weld? Wel, mae'r weddi yn restru'r nodweddion yn diwedd. Mae'n fyd ble mae'r gwanaf yn cael ei amddiffyn, ble mae pobl gwan a bregus yn cael ei amddiffyn. Mae'n fyd heb glodi na newyn. Mae'n fyd teg a chyfartal. Mae'n fyd lle mae pobl yn cael eu trin gyda pharch ac urddas.
Mae'n fyd ble mae pawb yn cael mwynhau heddwch. Mae'n fyd cyfiawn. Mae'n fyd lle mae cariad yn llywodraethu. Dyma'r darlun mae Oscar Romero yn dymuno sy'n cael ei roi ger bron y gynulleidfa reit o'r ddechrau. Ac mae mor bwysig fod hynny'n digwydd, yn dyw e? Chimod, achos mae yna gymaint o'r ddarluniau gwahanol iawn o'r byd. Rydyn ni'n arfer gyda nhw'n yn bywyd bob dydd. Pa ddarlun o'r byd sy'n cychwyn eich diwrnod chi? Ble rydych chi'n cael darlun o'r byd i liwio eich bywyd chi? A'i gweld y byd trwy lygad y cyfryngau cymdeithasol y byddwn ni? Chymod, byd y trivial a'r nonsens, byd y gwawd a'r dirmeg, byd casineb a hiliaeth, byd y ffug a'r celwydd? Neu falle'r byd trwy lygad y papur newydd rydyn ni ddarllen, neu'r sianel deledu rydyn ni'n gwylio, gyda'i opiniynau a'i ragfarnau. Neu byd trwy lygad gwleidyddiaeth gyfoes gyda'i negyddiaeth yn condemnio ac yn dilorni pawb a phopeth sydd ddim yn debyg i ni. Y diweddar Bab Francis ddwedodd yn dyfe, yn dweud am bobl cymaint ohonyn nhw heddiw, medda fe, who are fermenting contempt. Pobl mewn safle o awdurdod, o arweiniad, who are fermenting contempt. Pobl sy'n annog ac yn meithrin teimladau negyddol a dirmygus yn erbyn eraill, ac yn hau hadau drwy dybiaeth ac amheuaeth ynglyn ac eraill. Mae rhaid ni fod yn ofalus, mae nid dyna'r pethau sydd yn dylanwadu ar yn bywydau ni o ddydd i ddydd, ond mae yn neud yn dydy, mae'n dylanwadu ar ffordd cymaint o bobl o feddwl ac o edrych ar y byd. Y darlun a gyflwynir yn gyffredinol yw byd llawn gwrthdaro a raniadau, byd broken Britain, fel maen nhw'n dweud, byd o wahaniaethau ac amheuaeth, byd lle mae'r rheini sydd ddim yn cydymffurfio yn dealltwriaeth ni yn cael ei cyfri ddim yn normal, beth bynnag mae hynny'n ddiolegu. Felly mae angen y darlun arall yma. Dyna oedd Oscar Romero yn gweld, mae angen y darlun yma arno ni. Darlun Duw o'r byd sy'n cael ei roi yn y weddi. Mae angen arno ni mwyn gorthweithio y darlun holl bresennol a welir trwy lygad cymaint o fywyd bob dydd heddiw. A dyna beth ddyle gwir addoliad fod yn ei roi i ni, yn dyfe. Bod ni'n cael gweld reit o ddechrau'n addoliad bod na fyd gwahanol iawn yn bosibl trwy ddilyn ffordd Duw yn Iesu Grist. Oedd Paul yn gwneud y pwynt yma, oedd yn yr darlleniad yna o'r llythyr at yr Rufeiniaid, y benod fawr yna am reolau'r bywyd Cristnogol. A mae'n dweud, pidwch a gadael i'r byd a'i ffordd ddylanwadu arnoch, ond byddwch yn agored i gael eich newid a chael meddwl gwahanol a gweld beth mae Duw eisiau. Beth sy'n dda yn ei olwg ef. Gweld beth sy'n dda yng ngolwg Duw. Neu eto, pan mae'n sgrifennu at yr eglwys yn Philippi, mae'n dweud, meddyliwch bob amser, medda fe, am beth sy'n wir ac i'w edmygu, a beth sy'n iawn i'w wneud, beth sy'n gywir, beth sy'n gyfiawn. Cadwch y weledigaeth yma ar flaen eich meddyliau, a byddai iddo fod gyda chi drwy'r amser. Pa fath o fyd felly mae cariad Duw yn ei ddangos i ni? Wel, byd, medde Oscar Romero, byd ble mae'r gwan yn cael ei gwarchod lle does neb yn dlawd na neb yn newynu. Ymhlith y tergiadau a dalwyd i'r diweddar Pab Francis, fe ddedodd rhywun amdano, bod e'n ymwybodol iawn yn bod ni'n byw mewn byd lle mae cymaint o bobl
heb unrhyw fath o reolaeth dros ei bywydau ei hunan. The powerless bydde fe'n dy fe. Mae'n sôn o hyd o hyd am y ddau oedd heb allu, the powerless. Am pa mor bwysig oedd codi llais drostyn nhw. Pa mor bwysig oedd sefyll gyda nhw. Pa mor bwysig oedd ceisio gwneud y byd yn lle gwell iddyn nhw. Dyna fyd Duw yn dy fe. Dyna fyd Duw, lle mae'r gwan yn cael ei gwarchod, lle oes neb yn newynu ac yn sychedu. Byd ble mae cyfoeth y greadigaeth wedi rannu yn gyfartal a theg a phawb yn cael ei fwynhau. Mae'r Beibl yn dweud wrthon ni yn diweddar cychwyn yn Genesis bod Duw wedi creu byd cyfoethog yn ei adnoddau. A'i ddymuniad yw fod pob creadur yn cael mwynhau'r cyfoeth yna. Ond beth rydyn ni'n gweld yn aml iawn, beth ni'n gweld yw bod cymaint o gyfoeth y greadigaeth yn nwylo'r ychydig. Ac mae trachwant yr ychydig, nid yn unig yn amddifadu'r mwyafrif, ac yn gyfrifol am brynder a newyn, ond mae hefyd yn creu difrod, mae'n creu difrod i'r greadigaeth. Mae'n llygru'r afonydd a'r moroedd, mae'n gwenwyno'r tir, mae'n difar amgylchedd, yn lladd rywogaethau, ac yn creu newid hinsawdd. Ni wedi clywed yn barod, mae Dylan wedi clusnodi'r mis nesaf yma'n mis y cread. Mis i ni feddwl am yr hyn mae Duw wedi roi i ni, a sut allwn ni ofalu amdano fe'n well nag i ni wneud ar hyn o bryd. Mae byd Duw yn lle mae pawb yn cael ei fwynhau ac yn cael byw y bywyd llawn. Dyna ddyle fe fod yn dy fe. Dyna fyd Duw. Meddwl Gweddi Oscar Romero. Byd ble roddi'r gwerth ar bob unigolyn, a phob cenedl yn byw mewn cytgord a pharch. Dwi ddim yn gwybod amdano chi, ond dwi'n tristau o glywed rhan o'r pethau sydd wedi bod yn cael ei dweud yn ddiweddar ynglyn â sut i ni fod i ddelio gyda ffoaduried. Mae yna rhywbeth erchyll amdano, mae rhywbeth anynol amdano fe. Dos effo yr hyn sy'n cael ei ddweud. Dos effo cwylydd ar bobl yn mynegu'r fath syniadau. Diolch am rai fel y diweddar Bab Francis yn dyfe, oedd yn atgoffa ni, people are not disposable, medda fe. Refugees and migrants are not pawns on the chessboard of humanity. Everyone deserves dignity, respect and love. Mae pawb yn eiddi fe. A dyle pawb bod yn ei gael e. Dyna fyd Duw. Byd ble mae heddwch wedi sylfaenu ar gyfiawnder a chyfiawnder wedi sylfaenu ar gariad. Nifer ohonoch chi, mae'n siŵr, wedi gwrando ar yr Oedfa o filiwn Eisteddfod Wrecsam eleni. A neges rymus rannu'n ar heddwch yn cymryd cwestiwn mawr yr Eisteddfod neu fe, cwestiwn sy'n cael ei ofyn ddwsenio weithiau yn ystod yr wythnos, a oes heddwch. Yn cymryd y cwestiwn yna ac yn gofyn, wel, beth yw heddwch? Mae pawb eisiau fe. Ond beth sy'n rhaid i ni wneud i'w gael? Gwrandewch chi ar wleidyddiaeth gyfoes, a beth mae wleidyddiaeth gyfoes yn dweud wrthon ni yw, os i ni am heddwch, mae rhaid paratoi ar gyfer ryfel. Does na ddim heddwch, meddyn nhw, heb bod ni'n barod ar gyfer ryfel, felly gwariwn ar amddiffyn a mwy o arfe. Nid dyna neges Iesu nag i. Fe gyfeiriodd rannu'n yn ei ffregaeth yn y pafiliwn, fe gyfeiriodd i at yr ferch ifanc yma o Balesteina sydd wedi ymweld â Chymru yn ddiweddar, Iasmine. Oedd hi'n siarad yng nghyfarfodydd yr Undeb, oedd hi hefyd yng ngapel Efel Isa ddechrau'r haf. Ac oedd hi'n gofyn, oedd hi'n gofyn yr un cwestiynau, beth yw heddwch? Beth yw heddwch yn sefyllfa ni, meddai hi? Yn sefyllfa ni ym Palesteina. Oedd hi'n sôn am y blynyddoedd o anhegwch mae Palestiniad wedi dioddau yn mynd yn ôl y mell
cyn y gwrthdaro diwetha yma. Do you think that this began last October, meddai? The people of Palestine have a long and deep sense of grievance because of the decades of injustice they have experienced. And until that is addressed, there cannot be a lasting peace. Heb gyfiawnder, dyw heddwch ddim yn bosibl. Oedd Jeremiah yn dweud hynny, oedd e'n dweud, oedd e'n condemnio'r bobl o'r lleiaf hyd y mwyaf, y mae pawb yn awchu am elw, medde fe. Chi gyd eisiau gwneud arian ac yn gweithredu'n ffals. Dim ond yn arwynebol y maent wedi achau brew fy mhobol, ac maen nhw'n dweud heddwch, heddwch, ond nid oes heddwch. Hynny yw heb gyfiawnder, dydy heddwch ddim yn bosibl. Dydy heddwch ddim yn bosibl. Heb gyfiawnder, dydy heddwch ddim yn bosibl, ond fel mae'r weddi yn nodi, mae'n rhaid i'r cyfiawnder yna gael ei sylfaeni ar gariad a'i weithredu mewn cariad. Dyna fyd Duw. Dyro un i'r weledigaeth, meddai Gweddi Oscar Romero, grant us this vision. Hynny yw, mae'n rhaid i hwn fod yn weledigaeth i ni. Nid just gweledigaeth i Dduw yw'r eddi yw hyn. Mae rhaid i ni ei berchnogi drosto ni'n hunan. Mae rhaid i ni weithredu i'w wneud yn reality. Fel roedd Eseia yn dweud yn yr adnodau agoriadol yna, edrychwch rwyf yn gwneud peth newydd y mae'n tarddu yn awr, ond ni allwch chwi ei adnabod. Gwnewch ef yn eiddo i chwi. Yn union pan byddwn ni'n gweddio, gweddi'r arglwydd ac yn gweud deled y deyrnas, nid dweud ydyn ni, come on, Duw, get on with it. Chi'n bod, yn gwaith ni yw enw fe, deled y deyrnas, mae gyda ni'n rhan. Mae rhaid i ni berchnogi'r weledigaeth yma drosto ni'n hunan a'i gwireddu. A sylwch fel mae'n dweud, rwy'n i'r dewrder. Grant us the courage to build on these foundations. Mae yna rhywbeth yn arwyddocaol iawn yn y ffaith fod Oscar Romero yn gofyn am ddewrder, achos ni'n meddwl amdano fe fel dyn dewr, a fe dalodd e gyda'i fywyd am ei ddewrder. Ond y gwir yw person gwahanol iawn oedd Oscar Romero cyn dod yn archesgob. Dyn y status quo oedd e. Dyn oedd yn cael ei gyfrif yn bar ddiogel o ddwylo, dyna pam y penodwyd e'n archesgob. Dyn oedd un a fyddai'n upseto'r awdurdodau mewn unrhyw ffordd, o gallwn ni ddibynnu arno fe i fod yn dawel. Un fyddai'n derbyn y drefn, ond fe newidodd pethau. Oedd ffrind iddo fe'n offeiriad mewn ardal wledig yn brwydro dros hawliau bobl gyffredin, a fe gafodd ei ladd. A fe ath Oscar Romero fel y person da oedd e, fe ath at yr awdurdodau a gofyn iddyn nhw, wel, chi'n mynd i ddal y bobl nath hyn, chi'n mynd i gosbi'r bobl oedd yn gyfrifol, ond wnaethon nhw ddim byd. A fe newidodd Oscar Romero. Fe ddath o hyd i'r dewrder i godi llais, i gondemnio beth oedd yn digwydd yn y wlad, ac i frwydro dros y gwan a dros y bregus. A chi'n gwybod rhywbeth? Heddiw, wyneb yn wyneb a sefyllfa enbyd yn byd ni, os i ni'n gweddio am unrhyw beth, fe ddylen ni fod yn gweddio amdano'n fwy nag unrhyw beth arall yw dewrder. Y dewrder i ddangos yn ffydd a'i fyw yn agored ac yn falch. Y dewrder i rannu cariad Duw gyda phawb, pwy bynnag ydynt. Y dewrder i siarad allan dros y gwan a'r bregus. Y dewrder i ddweud, nid fel hyn mae pethau i fod. Y dewrder i fod yn dangnefeddwyr, peacemakers, yn dyfa fel mae'r cyfieithiad Saesneg yn dweud, yn angerddol dros sicrhau cyfiawnder i eraill. Y dewrder i weithio dros deyrnas Dduw,
nid jyst i weddio dyled y deyrnas, ond i fynd ati i ddwyn y deyrnas honno i fod. Mae rhaid iddi fod yn fwy na jyst gweledigaeth. Mae rhaid bwrw ati, fel mae'r weddi yn dweud, i adeiladu ar y sylfaeni hyn. Wedi dyfynnu lot ar y Pab Francis y bore yma. Gobeithio bod rhywun yn mynd i ati i gasglu ynghyd y pethau ddwedodd achos maen nhw'n bethau gwych iawn. Fe ddwedodd y lot o bethau gwych, pethau bach, bachog, byr. Ac o'n i'n licio hwn pan ddath rhywun ato fe rhyw dro a gofyn iddo fe ynglyn â gweddi. Odi gweddio yn gweithio am iddo fe? Ac ateb Pab Francis oedd, well, medde fe, you pray for the hungry and then you feed the hungry. That is how prayer works. Mae mor syml eto, ac eto mae mor wir yn dywe. Mae mor gyfoethog i fynd ati i adeiladu ar y sylfaeni hyn. Mwyn Iesu Grist. Amen. Fe ganwn ni orffen emyn rhif 252. 252. Roi ni weledigaeth ar dyfrenhiniaeth di, sy'n estyn o'r mynyddoedd hyd eithaf tonnau'r llu. Ni fynnwn ni ymostwg yn rhwys gain gwamal oes, ond eith awdurdod sanctaidd a chyfraith Crist a'i groes. 252.
Iesu'n brawd, rydw wedi gosod ein traed ar y ffordd, ac weithiau, lle rwy ti'n ein harwain, nid ydym ni yn hoffi ac yn deall. Bendithia ni a dewrder, lle mae'r ffordd yn anodd a pheryglus. Bendithia ni a chwmni cynnes, lle mae'r ffordd yn unig. Bendithia ni a chi deithwyr ffyddlon, lle mae'r ffordd yn hawlio achos gyffredin. Bendithia ni ar gallu weld y ffordd ymlaen, wrth deithio drwy'r tywyllwch. A phan allwn weld yn glir, bendithia ni ar gallu glywed synnau cysurlon eraill ar y ffordd. Bendithia ni a hiwmor, ni allwn deithio'n rhwydd wedi ein llethu gan faich, dwyster a difrifoldeb. Bendithia ni a gostyngeidrwydd, i ddysgu wrth yr rhai sydd o'n cwmpas. Bendithia ni a phenderfyniad pan fydd yn rhaid symud ar frys. Bendithia ni a chyfnodau tawel i oedi ac ystyried cyn gweithredu. Bendithia ni a chariad yn cael ei roi a'i dderbyn. A bendithia ni ath bresenoldeb, hyd yn oed pan fydd bywyd yn arwyddo dy fod yn absennol. Arwain ni, cara ni, cofleidia ni, yn dy gariad, hyd nes i ni gwrdd unwaith eto. Amen.